pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atatuklas at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kambe na pu ning kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo nang kebaitan, Joven Lansangan. Special intention, Ditz and Lita David and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Jomel and Carlen Adona. Para king malalagwang kapaldanan da ri Rolly David, Brother Pat Ahos, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Eliza Rain Tulio, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Ranilo Deirit, at Belia Trinidad. Megan Centeno, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, at Elmi Ronquillo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Adelaida, Domingo Junior, Angelina, Osmar, Eric, Cora, Danilo 40 days, Father Lorenzo death anniversary, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Busal ning mauran, e, grasya pa rin ing uran, uling iti maragul a saup kekatamu ngan, e, reng dams tamu, reng ortilano, at ding sabla a manyawad uran. Bang kanita, bebe tang matampang a pagmasusyan ti, sisian tala pa reng kasalanan tamu at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang babie karing amanung kailangan, dang sabian ding kekang propeta, Ginu, pakalulu. Ikang dinatan bang misalbag king amanu ning Dios, Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe kekaming patubu at papamunga karing amanu ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, pepakit mu ing kekang ligaya king yatu, patnubayan mu ing obra ning kekang Iglesia, saupan meng mipasiag king lagyu mu, manatili king kasalpantayanan, at miatad king kekang kaligtasan karing sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Iti ya ing kasulatan a peyakitan karing sinabi nang Jeremias. Anak neng Hilkia i Jeremias, i metung karing paring Judio ning balen Anatot, a sakup ning teritoryu nang Benjamin. Ngana kanaku ning Ginu, balu ra na ka bayu ra ka dinan bie, at pinili ra ka bayu ka pa mibait, ban maging propeta karing bansa. Pekibat ku, Ginung Dios, e ku biasang magsalita, masyadu ku pang anak. Dapot ngana kanaku ning Ginu, e mu sasabian ing masyadu ka pang anak, nune munta ka karing tau a nung nu ra ka itubud, at sabian mu karela ing sablang bage a iutus kung sabian mu. E ka tatakut karela, uling kayabe mu ku, at ingatan da ka. Aku ing Ginu, ing magligtas. Kaybat na nita, inatyat ne ing Ginu ing keyang gamat, tigkil ding labi ku, at sinabi na kanaku, makiramdam ka, ibabie ku la keka ring amanung kailangan mung sabian. Ngening aldo iti, dirinan da kang upaya karing bansa at kayarian, mamutput at lasak, sumira at manyaldak, mitalakad at tanam. Ing amanu ning Ginu. Ipasiag ku ing kekang kaligtasan. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung santungan. E mu sa ipaintulut ing dugpa kaku ing kabiguan, uli ning makatuliran ka, kakung asahan, ing saupan mu ku at iligtas, dalangin ku pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku, metung a kuta a kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung santungan a talapaglualu, O Dios ko, iligtas mu ku king gamat ding e matulid. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ku, king mabilug kung bie keka kung manalig. Ika ing miningat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Ipasyag ku ing kekang kayapan, at aldo-aldo ibalita ku ing pagkalub mung kaligtasan. Manibat pa inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku, at aku naman ala kung tuknang mipapasyag karing makapagmulala mung dapat. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King aldo mu ring ita, tinipa ya king bale i Jesus at minta ya king pampang ning dagat-dagatan. Pilupungan de ring dakal a tau, nya sinake ya king metung a bangka at karin ya linukluk. Ding tau pakatalakad la king pampang, tiru na lang dakal a bage king kapamilatan ding talimhaga. Ating metung a ortilanung linwal ban salbag bini, king pamanyalbag na ating bining digpa king lele dalan. Dinatang la ring ayup at tiktuk da iti. Atin namang bining digpa king mabatu, at anung nu maimpis mu ing gabun. Sinibut agad iti dapot inyang mebilad king pali ning aldo, melanat, uling e malalam a yamut. Atin namang bining digpa king busal ning dikut a masuksuk. Melabung ing dikut at mesaul ing bini. Dapot ing bining digpa king gabun a mataba, tinubu at memunga. Ing aliwa 100, at ing aliwa 60, at ing aliwa 30 binutil. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Nung Monday po, eh, pumunta kami ng brother ko sa Manila para dalawin ang isang tito na may sakit, no? At habang paalis po kami dito, nadaanan namin mga maraming mga pinya doon, dito sa may Lagundi. At nabanggit niya na siyempre, merong matamis at merong maasim na pinya. Sabi niya, yung mga pinyang galing sa Tagaytay, mas matamis. Yung iba ngayon, parang ang asim-asim, hindi yata galing ng Tagaytay. Baka pagagalitan ako ng ibang nagtatanim. Kasi yung iba daw ngayon galing ng Bataan. Naku, baka yung Bataan, Yung sabatan, hindi pa gaanong katamis. Siguro, sabi ko, hindi pa naku yung sikreto. Kasi bago-bago lang nagtatanim. Samantala yung mga sa Tagaytay, eh, hindi pa yata ako pinanganak, nagtatanim ng mga pinya, kaya nakuha na nilang sikreto. O kaya sabi ko, siguro, nasa lupa yan. Mas maganda ang lupa sa Tagaytay kaysa sa Bataan, kung doon man galing. Kasi kung minsan talaga para tutubo at magiging masarap ang bunga ng isang puno, eh, parang hiyang sila sa isang klase ng lupa. Actually po, yung mga sinasabi dito sa Luzon, yung pinakamasarap na at matamis na manggang kalabaw ay galing ng, saan ba galing? Sa Mexico. Ay, hindi. Galing ng Zambales. Sabi po, sa Zambales daw yung masarap na kinalabaw na mangga, no? So, siguro nasa lupa, no? Pero tignan niyo po yung lupa, no? Ang dumi-dumi, pero tumutubo ang mga puno at mga halaman. At sila pa ang nagpapatamis sa mga kinakain natin. Diyan galing ang lahat ng kinakain nating mga gulay, ang bigas, na, mga prutas, yan. Na. Kaya tinatanong ko po sa sarili ko eh, kasi dumi lang ang lupa eh, kung saan tumutubo yung mga ganyan. Ano kaya, mas madumi ba ang lupa ng Tagaytay? Kaya mas matamis ang pinya? Medyo hindi gaanong madumi ang lupa ng Bataan, kaya hindi gaanong matamis ang pinya? Saan ba nakasalalay yun? Sa kadumihan ba? Mayroon bang level of, ano yun? Of being dirty? Na, well, hindi ko po alam, hindi ko masagot. Pero yan ang isang nakakamangha. Galing sa isang maruming lupa, tutubo ang isang makakain natin. At ganito po nilalarawan ng Panginoon sa ating ebanghelyo, tayong mga tao. Di ba? Tayo raw eh, lupa lamang. Lupa, marumi, marupok. Pero sa lupang yan, diyan ay tinatanim ang kanyang banal na salita. Dito sa ating ebanghelyo, yan ang makikita natin, no? Tayo parang ibang-ibang klase ng lupa kung saan inihagis at tinatanim ng Panginoong Diyos ang kanyang banal na salita. Hindi siya nagdadalawang loob na itanim itong banal na salita sa maruming lupang ito na tinatawag na tao. Kaya tayo po, ang lupa ng Panginoon na pinagtatamnan ng kanyang banal na salita. Yun lang po ang gusto kong pagnilayan natin. Lupa man, pwede naman tutubo ang banal na salita ng Diyos na pagdating ng araw, pag tumubo yan, maraming mga taong makikinabang at masisiyahan. Tulad ng isang puno na lumaki, pinagpupugaran ng mga hayop, silong sa mga nakabilad sa araw, at marami pang iba't ibang klaseng pwedeng pakinabangan o magiging kapakipakinabang ito sa ibang mga tao. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon mga kahilingan, tayong lahat na mga lupa ng Panginoon kung saan niya iniaasik, tinatanim ang kanyang banal na salita. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia Katolika, gawan ne sanang atyu i Kristo karing sablang tau, kapamilatan ning dapat ning lugud karing sablang balita ning lipunan, ipanalangin ta king Ginu. Para king kekatang gobyernu, ding gagawan nang batas maging mabie la sanang pamipakit king lugud nang Kristo king balang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang daralan kasakitan, makatagpu la sanang metung a Mother Teresa ning India, a mipakit karelang isipan nang Kristo, at magdusa ya kapamilatan da. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, kapilan man sana, e tala tatangyan saupan ding aliwa, king lagyu nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, saupan mu ring sablang uring tau, mabandi ampong kalulu, maluka o makatuliran, agyamang balu mung deti murin aduan da ing pangapaku mu king krus. Ipagkalub mung agampanan mi la ring dapat pakalulu, a depatan mu inyang mabibie ka pa busal ding tau, ikang mabibie at magari mangga man kapilan. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu ing daun karing gamat mu. O Dios, Ibpa mi, akamtan mi sana ing kaligtasan kapamilatan da reting ain a daralan mi para king kekang karangalan. Tanggapan ming ganap a sakripisyung binie mu kekami. Panuanan me antimo ing depatan mu karing ain nang Abel. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, ya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan ming meto yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa at kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung kaburian, ban e talakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan, at ibulalag ne ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man kapilan. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu. Ding mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung kimbirana kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sukes me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata, king panaun ning masapit a kagutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamu ing grasya ning Dios king kapamilatan ning panalangin ning Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipamingwa ne ing labuad tamu. Nga tamung manalangin, itamu ngan pu. O Ginung Dios a lubus mayupaya, miglalang king banua at yatu, king biga at karing dayat malat. Maganaka mu kaming balikdan, ikaming anak mu, kareting isla ning Pilipinas a tuknangan mi. A ngeni mibabalut king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas, bandang albugan. Manalangin kami keka para king kapayapan, kanitang dake ring isla at danuman mi. Manalangin kami ban ding pamiyamanu dikil kaniti, mipakibatan la king kapamilatan ning hustisya at kagalangan karing karapatan ding tau. Manalangin kami king ala sanang kasiran a magawa karing kekaming lelangan mu, king dayat malat mi, asan, corals, at karing kakarinan da. Manalangin kami para karing kapara ming Pilipinu a magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mu la karing natural at gawan taung sakuna. Malugud a Dios, ika ing makapagmulalang miglalang kekami. Ika ing maganakang babie kekami karing mangayap a bage. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntuk mi, ban masampat deng ari nang lunas iting krisis, kambe ning tetagan at king iting diwa ning pamiadwanan amanu. Saupan mu kami ngan manatiling tapat karing amanu mu, at mapamintung pane king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal ke magkanlung keka, O banal a Indu ning Dios. E mu sana pisasawili ing aklis mi keka karing pamangailangan mi, nune pa naman ikabus mu kami karing sablang peligru, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, manalas sanang deting misteryo, pagkaluban da keng bayung parasan, at idala ra kami king metung a bayung bie kambe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, paligayan taya ing Dios, kapamilatan ding pamibiebie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, mimingat, maureng.